Deimlawd yn war gwreiddiau dan yn rhai a chlywaf y gan cydadau yn y gwaith ac arwain y hyn y tir a llwybr i'w weld yn glir yn arwain at dyfori esgair ffyr.
sôn am Banyl Melin. Ni glywais rhai'n sôn am blynyddoedd llaeth. Ond mi o'r nawr chi sy'n Gristionogion yn caniatau gwastraffu blwyddyn yma. Ac yn ganwyd yn ein fam i gyrieni. Ac mi glywais ddweud fod pawb yn blant i Dduw. Roedd rawd i ti a ddiddau'n chwaer i minnau. Pam na chaf i heddi awr i mi. Roedd yn ganwyd yn ein fam i gyrieni. Ac mi glywais ddweud fod pawb yn blant i Dduw. Roedd rawd i ti a ddiddau'n frawd i minnau. Pam na chaf i heddi, pam na chaf i heddi, pam na chaf i heddi awr i fi. Dwi ddim yn cofio'n accent, does dim yn ei nabod o. Ma' 1600 o flynyddoedd yn amser i hun i'r co. Oedd Maximus o Gymru yn y flwyddyn 300.